Mantap. Trek. Up. Trek. Pari maning kah? Strike lagi guys. Mantap guys. Ikan apa ini guys? Kita beli Waduh. Juga. mantap. Buset. Udah. Wah, ini spot tersembunyi guys. Mantap. Mantap guys. Jos. Pasirnya guys, mantap. Batu malin kundang. Mantap guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita trip mancing lagi. Kali ini kita mancing pasiran ya. Mudah-mudahan trip kali ini kita mancing dapatkan ya rezeki yang banyak. Dan pasiran kali ini agak berbeda nih ya, kawan-kawan. Tuh ada batu terumbu karang tuh, ya kan, di tengah. Mungkin di situ rumpon lah kita katakan. Bersama Bang Jack dan Bang Jar sedang survei ya, survei. Oke, kita langsung uncal aja, kita langsung lempar aja. Doakan kita mudah-mudahan ada cintanya. Oke, mantap. Salam hangat. Hiji lah kan ya. Udang bocil nih guys. Pero ano mo nagkong ya. Guys. Wah. Wah. Pari bener pari. Pari Mantap. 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 Ikan pari, bray. Pari bray. Awas, awas. Oke, awas. Iya, pari, Mantap.
Ikan pe. Awas buntungan. Ini namanya ikan pari, bray. Ikan pe. Walaupun masih bontot. Pe siapa nih? Duri. Oh, langsung itu. Mantap guys. Strike yang tidak diduga. Beli ngerasa mau kayak. Oke, alot. Ambisius man. Alot temen. Anu ya, nenggaknya biasa bayang ya? Abu temen. Beli kerasa ya? Awas dibuangnya. Ikan pari kawan-kawan. Udah di ininya nih, patilnya. Hati-hati kawan-kawan ya kalau dapat ikan pari kayak gini di ekornya ini. Nih, di ekornya dia yang tadi diambil. Ini waduh, kalau kena ini lumayan nih. Bisa disuntik nih. Oke, mantap. Ada anak Ada guys. Kelihatan. Sikat. Trek. Mantap. Trek. Up. Trek ang. Trek. Mantap Jaya. Trek, guys. Aduh. Trek. Mantap ang. Apa ikannya guys? Teman, di spot baru kita nih Pasiran nih. Walaupun lagi surut. Mantap. Oke. Sip. Mantap. Kena blender. Kita dapat. Oh, dapat lagi. Kerong ya kan? Kerong guys. Padahal udah mau pulang ini. Udah mau pulang. Tapi kita masih dapat kerong-kerong ikan kumis tadi. Sip, Mantap. mantap sekali. Mantap. Strike guys. Strike, mantap. Strike yang tidak terduga. Ikan hiu, anak hiu. 10 tahun lagi jadi bobot. Ternyata spot tersembunyi ini mantap kawan-kawan. Oke, lanjut. Baiklah kawan-kawanku, kawan-kawan Estuary Fishing, dimanapun Anda berada, kita sudah itu di mancing kita. Hari ini angin udah kencang ini di spot baru ya, spot Pasiran. Kita nyari spot baru, alhamdulillah dapat spot ini nih, tersembunyi nih. Kita coba-coba dapat ikan pari 1 sama ikan kumis 1 nih. Untuk pemulaan ya. Percobaan ini di spot ini nih. Kita nih belum banyak orang yang tahu. Oke, kawan-kawanku, ikuti terus perjalanan kami di King Strike Estuary Fishing. Dan jangan lupa tonton terus video kami ini. Yang sudah menonton, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Estuary Fishing, mantap.